Вӑрмансенче пушар сиксе тухасран сыхӑ тӑмалла. Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Александр Хлопонин ҫак ыйтупа ҫӗршыври регионсемпе селекторлӑ канашлу ирттерчӗ. Видеоканашлӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Канашлӑва уҫнӑ май Раҫҫей правительствин председателӗн ҫумӗ Забайкальск тӑрӑхӗнче сиксе тухнӑ чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки тӗплӗ чарӑнса тӑчӗ. Пушар ака-сухана тухас умӗн типӗ курӑка ҫунтарнӑран тухнӑ тесе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Раҫҫейри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви регионсенче типӗ курӑка ҫунтарма юрамасть тесе асӑрхаттарать. Чӑваш Ен пушарпа кӗрешмелли тапхӑра хатӗр. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем ҫирӗплетнӗ. Хӗрлӗ автан алхасасран республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Пушар сӳнтермелли ҫӗре яхӑн ятарлӑ техника пур. Вӗсем пӗтӗмпех юсавлӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Сергей Рябчиков.